Hello and welcome back to our YouTube channel. It's your host Umncedisi Nyathi, aka Uncezu. Today we are here in Matshobana. We want to view the place, we want to tour the place. I think Matshobana is the smallest township in Bulawayo. It measures just 0.5 square kilometers. So we want to view the place. Sibone indawo enjani. The residents of Matshobana say that Matshobana is the heart of Bulawayo. So join me as we tour the place. Asambeni. Ya, Qoki. Sesifikile mfowethu. Hayi, fika Sharp. fika nje kakhulu. Ah, yize singene. Ya, hayi, ngena. Ah, alright, siyabonga. Alright mntamam. Ah, no mina ngishabu kakhulu. Sikhiphani la? Ah, lutho wena. Singaphi lapha mdala? Lapha siseMachobani. Alright. Mana singakangeni lapho. Maybe uqala uzintroduce ukuthi ngikhuluma lobani. Mina ngumncedisi Nyathi kodwa ngazakala thiwa nguNcezu. Wena lapha ngikhuluma lobani? Ukhuluma lo Witness Tabarwisa. Witness Tabarwisa. Okay, ukhule lapha eMachobani? Ya, ngikhulele khona lapha eMachobani kakhulu. Ilikasi lami leli. Oh, ilikasi lakho. Ya, so sifuna ukuzokuzwa namhla lapho ukuthi kade vele iMachobana isiphatheleni. Okay, sifuna usitshele nje ukuthi iMachobana yindawo enjani, yabo bani, kuhlala obani, kwenzakalani vele khona lapha. So when was Machobana built? Uh-oh. Sihle siqalise khonapho mnce. Machobana was not built. It was not built. Yeah, Machobana was not built. Hayi. Machobana was raised. Oh, For own information. Okay, Machobana was raised. Yeah. Okay. You'll find it is one of the unique townships ezitholakala khonapha koBulawayo. Okuyilokitshi ela-raiswa i-National Railways of Zimbabwe. And the reason why sithi Machobana was not built is because yabuya kungama concrete blocks. So they were raised alokhwa-ke to give us these ama four-roomed houses. Oh, so akuzange kuthatha udaka, kuchaywe kufakwe izitina. Hayi. Ah, okay. So ama blocks akho naye buyevela nga. Ama blocks lawa kule construction company ayengajiwe by National Railways to come and then babuya lawo nje kwama blocks lawana, then befike bewapheke kuma positions awo, then they were raised. Oh, Yes, that's why okay. sithi ngoba was not built, it was raised. All right. Yeah, sesifundile into yokuqala esifunda ngeMachobana ukuthi Machobana was not built. It was raised. It was raised. Yeah. Interesting. Okay, thank you. Okay, so when was Machobana ngathi built? When was Machobana raised? iMachobana was raised that's between the year of 1954 to 57. Okay, 54 and 57. Yeah. Oh, all right. So indala, so ile ingabe indala onganani? Yeah, maths ziyahlupha, but 1954 lawe do your calculation, this is year 2023. Okay. Right. So kuyini okuchaza eMachobana singathi mina ngihlala eNkulumane. So kuyini nxa ngathi ngifuna ukusuka eNkulumane ngibuye eMachobana lapha, kuyini engiyabe ngulanda? Kuyini okungangikhanga? Uyabona nje iMachobana ingaba as small as you see it. But nxa ukuthi ngingaqathanisa nje uthi akusemzini wezinsizwa, ikasi lamakasi, uyabona. Okay. Liphethe yonke into nje ngaliloba yini khona nje kwapha eMachobana. Uyabona? Yonke into engiyifunayo lapha ikhona. Uyithola khona apha eMachobana. Oh, First okay. uhlulanda i-historic lokuzen background yana, it was not built, it was raised first. Oh, okay. Into yokuqala nje ngathi uyijabulele nje la ngifike enkomponi lapho engabuildwanga but iyaraiswayo, so uyabona you've got something to write home about. Okay, Yeah, okay, sure. okay. So kuyini maybe nje just one or two things esichaza eMachobana. Into ezimqoka nje ngawutshethi khona for your own information, iMachobana izibambile entweni ezitshiyeneyo, kuma disciplines atshiyeneyo nje, kungayingxe ngoba ngama arts kube ku sports, uyabona. Nxa ngakuthi ngikuchathekele nje ngikugwabisele nje ukuthi uzubona iMachobana itomi, so yabo. iMachobana Okay. iMachobana yikho lapho okwasungulwa khona iqembu okuthiwa iThandanani Women Dance Ensemble. Oh, labana be which is one of the oldest all female dance group that you can get. Okay. Ukuthi ligcine isintu sethu. Yeah. Yabona? Yeah. Ngibuya nje ngeqa nje ngithi khona nxa ngabuya futhi ngikubisele ngale ku sport ukuthi sithi khona ukuthi siphethe yonke into, yabona ne. Ngizakubisela nje lapho khona, siyakubisela, draw it back to down the memory lane. Lapho esithola khona, esathola khona i-soccer star of the year ka-1979. 1979, before independence. Ngakho google around and check ikhalenda ka-1979. Ngiyazi wawungakazalwa ngaleso sikhathi. Go google around, uzabona. Ngangakabi lemazwaneni kamama kumbe Uzobona, ngabe. yabona. Okay, 1979, iMachobana. eMachobana khona apha emzini wempisini, wabona. Lapho esathola khona i-soccer star of the year by the name Alfred, nickname yakhe mamazi bethi ngungedla. Alfred Phiri. Okay, ungedla wayidlalela iphi team local la? Lapha locally sile team yethu yebhora kuthiwa i-Black Aces. Yiyo eyidlalelwa ngu Alfred Ngedla Phiri. Ngedla Phiri. Ah, okay, so yena uAlfred usaphila? Ya, uyaphila. Uyaphila. Still going strong. Okay, I think sizathatha some time sihambe siyemdinga ubaba uAlfred, sike sizwe ukuthi khathi lokho esaqinile kumbe usenjani. So sizahamba siyemdinga. Don't go away. Please don't forget to subscribe to our YouTube channel. Even as we post our videos, you are going to enjoy these videos. One of the best documentary channels from koBulawayo. Okay, so you have a soccer star of the year 1979. Yeah. Kule Thandanani. Okay, amanye ama groups aphuma lapha iwapi? Cultural groups, sport figures, yeah, konke nje. You also find ukuthi khona ikasi leli lithwele yonke into, njengoba nje ngikutshele ekuqaleni, yabona, because kulapho esithola khona kusungulwa iqembu elenza ezemidlalo kuthiwa iBambelela Arts Ensemble, which is one of the longest consistent theatre organization etholakalayo lapha koBulawayo, if not in Zimbabwe. Yabo. And then nxa singahamba futhi sithi kulapho kudabuka khona futhi one of our prime soccer icon, u-Ephraim Chawanda. Ephraim Chawanda. Abaningi simazi nje dlalela iZimbabwe Saints, sazomazi ngendumela zakhe ku-Dream Team. Hayi, indoda yakhona yayivala. Oh, i-Dream Team ke yayithiwa ubani, uFabish? Fabish. Wayekhona uChawanda. Wayekhona uChawanda. Usaphila yena? Ya, uyaphila. Ukhona khona la? UseBotswana. Ah, useBotswana. Lokho Ulokubuya nje ezobona abadala nje. Oh, yeah. Yeah, sure. Hayi, so iphethe sibili. Hayi, iphethe yonke into, bra. Iphethe yonke. Yeah, ngithe ngibhoda abamfeya ngezwa kuthiwa iMachobana is the heart of Bulawayo. Indeed, but why is it the heart of Bulawayo? It's because into zonke lezi ezimumetheyo, yabona, iproduce all the finest, yabona. Ati sinxa ngawutshela nje ukuthi khona kuma-Lady Chevrons siproducele one of the best coaches obakhona so far koBulawayo, not in Zim cricket, and the coincidence is ngumntaka Alfred Ngedla Phiri by the name uTrevor Phiri. So you can, and there's no doubt inhliziyo yakhona yento yonke, yabona. Ikhona la, ikhona la. Kathi ngike ngithe mbalabala nje ngezwa kuthiwa kwake kwa-actelwa imovie kumbe o-Vin Diesel babelapha, obani bani. Angicela ukungichazele kakhulu. It's not uVin Diesel. UVin Diesel ngabantwana bakathesi labo. Sikhuluma ngengwevu zakhona, uMorgan Freeman, yabona. Morgan Freeman. Kanje uMorgan Freeman ngulo ongagugiyo lo? Ah, ndiyabona-ke ukuthi vele lekasi lakhona vele aligugi. Lekasi lakho aligugi. So they came and did ulokuzen uPower of One. Power of One. Imovie othiwa ngu-Power of One. Imovie kuthiwa ngu-Power of One. Oh, okay. The likes of our great icons, thombani lo lasuthi lapha khona man. Usuthi lapha khona, but ngizakutshela ibizo lakhe ngalikhumbula sha. Ah, all right. Kodwa omthweni lo umuntu walocal la? Ya, umuntu khonapho koBulawayo. Okay. Oh, Power of One. Oh, okay. I think ngizake ngiyidinge ngiyibukele. I hope ikhona kuna ubona Netflix. It's a must see, bra. It's a must man. see film. So it find khona i-location yakhona, one of the bigger lokuzen location yakhona yayiseceleni kwenkundla yenguqu, eceleni kweMachobana lapha. Asizafika khona. Sizashare. Uthola khona ilezindlu nje ezimbili ezasetshenziswayo also as part of iset yakhona. Izinto zakhona lokho zikhona zimile kade. Zimile nje, ah. All right, lazo sizacheck. Nxa ungazibona kahle kahle nje, maybe la kuyakwenza la ukhwabitha ufuna ukubona ifilimu yakhona kahle kahle. Yebo be. Ibizo lenduna lensayithingwevu yakhona kwezemidlalo kodwa ngu-Alois Moyo. Alois Moyo. Wabesesemakhosi by then. Oh, semakhosi. Yeah, sure. Okay. Kanje stay Alois kade wayesenza one. Wayi-actor. Oh, wayi-actor. Ah, all right. Hayi. Themba liyazwela ukuthi hayi, Machobana ithwele ithwele. So I think asike sibhode sichecka check ukuthi kanti indawo iziphi ongasivakatshela, esingavakatshela khona, sichecka check nje ukuthi kuhamba njani. So yiziphi indawo ongafuna ukuthi sizifike sitshengise ama viewers ethu laba? Indawo ezimqoka engathi zi-iconic about iMachobana, maybe singajabulela ukuthi khona sihambeni silibonise, silikhombele nje ezinye zezindlu zakhona lezi zasetshenziswayo. Then sizofika emzini wethu omkhulu wamafilimu. eMachobane Community Hall. Aha. I think it will draw a lot of memory for many because abantu babehamba besuka as far as eMakhokhoba, abanye besuka as far as eLuveve, belanda ukuzobona nje amabhayisikobho eMachobane. All right. Then from there, then maybe sizabhoda nje, ngizakutshengisa enye indawo lapho kule nkundla khona ukuthi every Sunday zazisiwa kugidi istandard, kubhuquke kubhuquke, sesibhuquke, sibhuquke lolimi, so sikholisa, sijabula, so Kukholiswa ba. Ndothi isiko lelana, so ah, kwakuchaza kakhulu. Kwakumnandi, kabi, shame, eish. Kwakumnandi. Yeah, all right. No, ndoda, asami. Kuyentshengisa indawo Hayi, lezi. Khululeka, Ah, khululeka. all right. So yeah, sengihamba lo witness lapha. Hayi, lizwele, hayi, uyayithanda iMachobana. Wena ukhulele khona la? Mina ngikhulele khona. Uzalele khona la? Hayi, mina ngabuya nje sengingani ngimqotshwana nje, but ngakhulela khona. Ngafunda ke ulimi lwesintu khona. Khona. Ngadlala ke, ngafunda, ngayenza konke into, ngazojoyina nje futhi ibandla elibambelela Arts Ensemble sikhona. Khona. Lokho siliphusha sikhona Khona. bekasi. Khona. Exactly. Khona. Machobana is the place to be. Yeah. So lanxa libuya kumbe livele diaspora kumbe ngaphi ngaphi, libe lizobhoda nje. Antu ukuthi kule culture esingayaziyo siyibone kumaphephandaba, siyibone. So singekele ukuthi siyigcine thina. So sifuna ukuyabona i-Soccer Star of the Year ka-1979. Nade ngingamazi, sibhode sibone indawo zokwayekuthelwa khona ama-movie, ema-hall, culture, konke. So asambeni siyebona khona kala. Sesifikile lapho okwagxoba khona uMorgan Freeman, wagxoba yonalo inhlabathi, yonalo inhlabathi wayigxoba la. Sesikhona. So i-address ngubani lapha? Ngu 340. 340. So wagxoba khona lapho. In fact akagxobanga yena, but it was used njenge-property yomunye wabelungu ababe-actor kufilm yakhona. Yeah. So it was part of i-set yakhona, yabona. But njengoba nje kutshela eMachobana kule nto yonke, yabona, ufike kuhle, yabona, senze si Kwaba yazibuza ukuthi umuntu udla yedwa imengo. No, hayi, isiko lethu asincithani, asincithani. So lapha kwakule insini la? Yeah, ole enye iscene eya-actelwa khonapho. Yeah, but still imovie nalana okupowerful one. Yeah. So we have history, madoda, labo sisi, imovie Power of One ya-actelwa khona lapha. So asame siyabona enye indlu lapho kwa-actelwa Power of One. Let's go. Okay, so lapha singaphi with? Lapha kulapho esikhona lapha kusepark, njengoba nje ubona nje ukuthi vele imvelo iyabukisa njengoba nje sihlezi sirelaxile, so ngifuna ufeel that touch, yabona, of this section. Le section leyi yiyo i-section ye-recreation. Yabo. Lapho sesithola khona imjingo, imjingo eqasela sekule mjingo elapha, then lapho esihlezi khona lapho kwakulo mtshelelo. Then lapho kwakule i-ring lokuze nani ukuthi iyagada, ligijima, libhoda, lingabantwana, yabona. So that's why we used to sisabantwana nje kulapho esakhulela khona, sidlalela khona. Kwaqasa khona ukungani kuyafoma ama-characters ethu. Konke uyawuzwa ukuyi-sense of belonging. Yabona, sibuye khona manje sizozikhohlisa but sasingahluphi ukuya eCentenary Park. Hayi, sasibuya khona. Kwakuyi-Centenary Park yethu. Yayi-Centenary Park yethu. Kwakukuhle la? Utshela yikonqisa, but also the other things you find khona kulaba abayaziyo le ndawo, yabona, abaningi bakhona ngababuzi bayikhumbula ngani, bayikhumbula ngamanxeba, yabona. Ngamanxeba. Amanxeba ukuthi hayi, imjingo ungezwa, yabona. Nxa litshelela, lisiwa. Ah, siyeqe lisenzani. ngemjingo laphana. So, manje kwahamba njani, ingaphi imjingo manje? No, hayi, imjingo uthe kusiya ngokwesikhathi-ke sebe i-National Railways siyende over to i-city council. I think inqondo kwabo sekusiba le ndleko eziningi ukuthi bekwazi ukuthi Be-maintain, be-maintain. So but yabona anoncono beqophune nje, yabona, but us being creative, yabona, and being ikasi lamakasi, yabona, Kasi abadala lamakasi. baseke begive up, yabona, yabona, lesi sokulinywa. Sokulinywa. Sokule mombu lapha kulabombhida, yabona, is a way of also trying to economically support themselves in given spaces, yabona, so ukuthi kube lihlathi nje, Kuba yabona. lihlathi nje, njengoba ungasela mjingo, ha, ngcono ukulinywa. Simple. Sishaye inala, sidle lapha. And yabona, but even though kulinywa nje, but asikhohlwanga. Kuhle, yabona, Kulabafowethu abakondlovu abahlala khona. Lapha, okay. Yabona, yibo basilungisela indawo leyo lathi sike sibuye nje sizohlala. Relax. Sidraw ama-memories lawana, what but today dala lapha amatshe sancwebeka. Amatshe sancwebeka. Sasihlala sirelax nje, njengoba nje ubona nje ukuthi kuhle njani. Kutshaya umoya And lapha. Sibonge nje lenkulu uNkulunkulu usigayile nje ngosuku lwanamuhla kwaba lamazulu, kubona kuyi-green. Kuyi-green, kuyabukeka yeah. nje konke. So yabo, I hope you're enjoying. I'm enjoying very much. I'm enjoying very much. Ngoba ngiyezwa ukuthi kutshaya umoya la. Ubethe omunye umoya onjani, bra? Uzithulele, Ah, jabula. wena, sure. Hayi, yizo, siyabonga. No, asiqhubeke. Asiqhubeke ngohambo Mfowethu. lwethu. Siyebona siyaka. Sure. Akudonsa, akudonsa. Ah, usufuna ukuhlala mabongo. Asafuna ukusukuma. Asamba, asamba, asamba. Ya, sesifikile lapha. Singaphi lapha? Anti uyabona ukuba compatible kwekasi lethu ukuthi lincane but lento yonke. Lento yonke. Lapha sisuke nje sapota ngakutshengisa nje lapho ethola khona u-power of one. Bese sikhona-ke lapho emzini omkhulu lapho esasibona khona amabhayisikobho. Amabhayisikobho. Amabhayisikobho sasibonile khona apha ehall. This is our community hall. Then you'd find khona ithe i-handwa over to i-city council. Then le yasifaka ku-community and housing department. I-hall. I-hall. Then this other section oyibonayo, this one and this one, yasifakwa ke ku-recreation lapho singama-youth centers. Kanti uthe original izindlu lezi zazingeze-NRZ. Yeah, kwakuyi-NRZ, kwangama-properties e-NRZ wonke lawo. So it So find labo ngendlela ababemephe ngayo i-mapping yabo. Yayihlanganisa into yonke yaba-compatible, yaba-accessible, iseduzane. Iseduze, duze. So kuthe njengabo sokusiya kubo mid 90, early 90s, then lapho yahenda over ku-city council. Ah, Yabo. okay. And then city council yasithatha over Yasithatha over i-administration yonke. administration yezindlu and amahholo nama-youth centers. Ah, alright. So it find here center kudlala wonke ama-games, indoors and outdoors, besile gym. Kule gym lapho. Kulokudlala usuthu, kulokudlala udraft, kulokudlala yonke into nje, netball, all sports that you can think of, yabo. Ah, okay. Khona la. Khonapha nje njengoba nje ubona lobufakazi bama-ground ethu awe-netball. Then ngapha ngemuva ehholo lapha lapho kwakule-ground yethu ukuthi sasiqalise laphana epark lapha. Epark lapha. Then nxa sesimqotshwana-ke sesibuya sesigraduate sesizodlala-ke ngapha eclub. Ah, And you find khona lapho kodlala khona uyelendumela bakwazi ngaleso sikhathi babebiza ukuthi i-German soccer. Oh, German soccer. Iya-influencer i-talent yabo, the likes of ongedla, the likes of Ephraim Chawanda, the likes of the late Ben Zelembe, the likes of Ben Phiri atisesekhona, and the likes of even new generation, the likes of Witness Mkuni obambele kakhulu iwanti. Iwanti, Bonke baphume khona ku-five side. Baphume lapha. Khonapha yabona imatshwana iphethe yonke into nje, yabona nje. Ngaba yonto yini, so yonke into ikhona khona. So, even nathi nje sisibambelele lapha esiyenzela khona Oh, ama-practices. ipracticela khona la. Yikho ngikhaya. So lapha yikho futhi okwayenza khona okupracticela khona ithanda nani. Ithanda nani khona apha futhi. Bambelela. Ikhona apha futhi. Nani okunye? You'd find khona abanye abasebesengama-products e-IASA lapho baphumele khona. Baphumele khona la. Beku-junior policy ebambelela arts. Yabona? So imatshobana iphethe yonke into, yonke into. Suvuma-ke kathi you are the heart of uBulawayo. Imatshobana i-heart of Bulawayo. If not Zimbabwe. If not Zimbabwe. Exactly. Hayi, siyabonga. So I think on this board sibone Yeah, asihambe ngohambo lethu, asiqhubeke. Siqhubeke. Asiqhubekele phambili ngohambo lwethu. Hayi zo. So nibonani wangidla ngidlala. Ngiyakutshaya lapha. Amakhala amaningi ukuze Woza upanitsha la. Ngipanishwa lula phela, ngiphongunika umuntu ngelokuze. Alright. So lapha yikho kwakudlalwa khona ama-outdoor games. Yeah, this was part of ama outdoor games. Draft lapho kuyakudlala insoro amagoyo lapha kule draft futhi. Then hamba lapho kudlalelwa khona i-volleyball. Ah, alright. Then iceleni laphana yi-netball, yabona. So i-complex yakhona kwakuyi-more of i-complex. Kwakuyi-complex, Singakabi yeah. kwazi into lento Complex. So kanti manje kwahamba njani, i-netball akuselazi konke la? Ah, ama-resources anti yakwazi ukuthi isikhathi esiningi babekhala nje ukuthi into i-economy yethu ingane ibhedile. Anyway, such is life. Ngapha Such is kukubonisa ukuthi wahlala ematshobana uba yingwevu beyincithile kuyo yonke into, yabo. Kuyo yonke into. Cha, ngithi so. Nami sinqambuza bathi vala lapha. Defense. Yabona. Defense yami. Yabona ngutshaya zingu-3 lapha. Yabi. Yabo. Never. I-defense. Uyala. Ngikushonele. Alright. Nanso. Ilaba. Nanso. Pizza. Semphuma ibhobho la. Akula bhobho khona. Nanko. I'm Father Christmas. Nanko. I'm Father Christmas. Nanko. So bona ungaya ngapha. Ngamesa ukukhatha. Nanko. Ukubambe lapha. Okay. Hayi hayi, siphelile la, siphelile. Kuthiwa njani? Ovula khona lapho usuvula. Ngitshela. Suka wena, suka tazi. Ukhathi. Ah, le sizambulala ke manje. Suvumele ukuthi kuthani. Game over. Ah. Sunga one, sunga does Fire! Hey. And so, Okay. Ah, bopo. Yeah, pompo. Hmm? Pompo. Gose. Eh. Gose. Ah, lapho wenzanda. Gose. Wenzanda. Gose. Daso. Phuma yakho sibona iphuma. Lapha. Woza nje muthi. Woza nje. Nje. Sebe. Idrodro. Ah, siyabonga, siyabonga. Right. Lapha siphambi kuka Luveve Road, the famous Luveve Road. Yeah, so Luveve Road umngcele we Yeah, iMatshobana, like you say that. Singakhangela le session le. Ilezinto ezi Section le yeMatshobana. Kuthiwa kusema-staff. Ema-staff. Yeah. Okay. Then the other section yale ngale kwe-recreation yele 368. Oh, so you can okay. do your mathematics all in. Add. All right. So you can add 252 plus 262 plus i-368. Or 262 plus 368 yiyo i-total number yezindlu ezilapha eMatshobana. Do your math. Yeah. So akusitshele ama-boundaries eMatshobana. Imingcele yethu balisela khona and indumela nje lapho esime khona is the one of the most popular bus stop, ukuthi nxa ugada nje ungagada zonke ezihamba ngoLuveve Road. Yabona nxa uthi awusufika enkabeni yayo ngisala eRio. eRio. Yiyo iRio 10 yakhona leyo. Yiyo Rio 10 So yakhona. Uthatha uLuveve Road uyeqaqela ijoyina lo Gambu Avenue. Then ngabe bese sigoqa nguMpophoma Drive. Mpophoma Drive. Yeah. Yikho lapho imingcele yayo. Imingcele yakhona i-anything inonovidiyo yonke ephakathi ngapha ngeyethu eMatshobana. Ngeno. Yonke into ozayibona labantu ozababona ngabethu. Ngabenu la. Exactly. Ah, siyabonga, siyabonga. Sabusiswa futhi sakhela le-car park. Oh, i-car park, yeah. Labo abesabela ukuthi kuyagqekezwa ezindlini bebe sigcina izimoto zabo. All right, no, asikonde. Asihambe ngohambo lo. Asihambe ngohambo lo. Asihambe ngohambo lo. Asilukholise. Asilukholise. Right, lapha mbona kubhalwe Rio Tinto Foundation Hostel. Akusinike imbali history. Bahamba njani lapha eRio, kungaphi, indawo yani? I-Rio is one of ama-properties lawa awengawe-company yasezimayini alo uKwanda Road. So kulapho kwakuhlala khona ama-staff sabo. But you find then ama-early 80s basebeyilisela out to iBulawayo Polytechnic. Oh, iPoly. Yeah. So kulapho kuhlala khona izifundi zePoly lezifuda Chiredzi. Zazibuya zazihouse khona. khona. So sibale ibhasi ebathatha-ke ekuseni ibahambise esikolo, ntambama bengaqeda bezobadropha Bezobadropha khona. futhi. Ah, alright. So hence-ke nxa sesikuhlanganisa kusibisele back to the famous bus stop etenete i-Rio 10. Oh, ukuthi Rio 10 So it's bus stop. Reference to i-Rio 10 of hostel. Ah, all right. Yeah, all right. So khathesi lokho ihlala for ama-students. No, ama-students bathi sebeyakhile-ke ilokozeni ama-accommodation ku-campus ePoly, then sebe-accommodate-ke i-staff sabo sePoly, ama-general handle bahlala. Oh, ama-general Yeah. asesayo. Okay, so yibo abahlala khona. Yeah, yibo bahlala khona kathesi, but it's still under ilesi yelokozeni from i-Rio Foundation, yes. All right. No, asiqhubeke. Asambe. Okay, so lapha Lapha kulapho owakule second set yethu ika-Power Power. Emuva kanodumo Power. Lapho wafika yini uMorgan Freeman? Ah, no, kafikanga. Kafikanga futhi. Yeah. All right. But I think lapho nxa ungayiguga kumbeni uyithole nje imovie naleyana uzawubona ubufakazi embuthoni. And bona bakwaziyo abalandeli bama-movie vele kwesinye isikhathi bengayethuka nje, "Ah, one wenzelwa khona kukhona apha yenzelwa Kukhona la." khona futhi, yabona. Asiqhubekele phambili. Azapha mfowethu. All right. Ilunda leli. Yeah, sinanzi ilunda. Akuchuphe vele ngimbheke. Yeah. Siqedise inkomo yethu. Bona uzayinika ibizo, eh? All right, ngizayinika ibizo. Ah. Iyaphuma inkomo. Thatha omunye. Yeah. So it khona lapho esasibumba khona inkomo zethu zomdaka. Yabo. Badala besidinge ilokitshi lonke leli bengasitholi. Bengalitholi. Nasibhizi site Tshona. lapha sibumba inkomo zethu. Sithi nxa sesiqedile ukubumba inkomo zethu, sesibhizi manje sesizitshisa ukuthi iqine. Iqine. Yeah. Ingathi ingaqina, then ngesikhathi ke mbayimbayi ke sesibuya ke sesixiganisa ke kathesi. Sezisekulwiswana manje. Sesizilwisana ke zingalwa inkomo leziyana. Ngakudelela inkomo yakho, inkomo engini ichaye yangikhaya. Sesitshintshele ezandleni. Sesitshintshele ezandleni. Kirikiti. Yeah, nje uzoleka then ezifiso zika amukela ke. Ngathi sasibumba khona Khona. bezethu ke manje sinxa siyibumbile kanje so hayi sihlephuka uphondo. Sihlephuka uphondo. Okutholakala ngokuthi nxa seziswela lapha nihlephuka uphondo. Ihlephuka Yabona. uphondo, Then okay. siyibumbile inye masinyane ikwanisa ukuthi equalize, yabona, because singadlisi team. Hayi, singadlisi team. Uzwe. Yabo. Nansi isovenia yakho ke. Lapho kulapho esathatha khona umdaka wakhona. Ah, all right. Yeah. So kulesaga sesindebele esithi sona ungangikhonyeli okwenkomo yani Eyomdaka. Yomdaka. Eh. Ngoba nxa kunje so anti uyabuthi mu mu mu, so kuthi ukuthi yekela ngizikhulumele ungangikhulumeli. Right, sesifikile lapha kobaba uPhiri. Uzazitsho umdala ukuthi ungubani lokuthi kwenzakalani ngo-1979. Salibonani mdala. Yebo, njani? Hayi, sikhona. Mina nguNyathi mdala. Ncedisa iNyathi. Okay, mina ngu-Alfred Phiri. Alfred Phiri. Ngizothiwa kule soccer star legend lapha eMachobana. Ake lisichazele mdala, isivulele ukuthi laba i-soccer star yabuye njani, lalidlalela yiphi team, kwakusenzakalani. Okay, ngathi mina ngaqalisa, ngathi ngiqalisa ibhora, saqalisa nje singama-juniors sidlala khona kuMachobana, sagcina sesidlalela ikhona i-team enye kwakulo lokhuzeni umHungarian uJacob, sidlalela ama-Bulawayo City. Lama-players enjengabo Philemon Takarengwa, o-Victor Dliwayo, ngathi ama-players amaningi abayibo abagcina sebe ngama-players lokhuzeni. Sagcina siba le team nje, sagcina sesidlala sesilapho sangagcina sesiba i-soccer stars, sesidlalela i-Black Chiefs. I-Black Chiefs. Kwakuyi-team yakhona koBulawayo. Kwakuyi-team yakoBulawayo. Ngathi i-team nje eyaphuma kulokhuzeni ku-cold storage. Kwakule team yenye kuthiwa yi-Rex, so yagcina i-sponsor sichiya, then yasithathwa ngomdala uNgwenya, yaba yi-Black Chiefs. I-Black Chiefs sesilokhuze kwaba le league, i-league ya i-South Zone yayisidividile, i-Harare iyodwa, thina sisodwa ngapha, o-Highlanders, ama-teams amaningi, o-Black Horrors, i-Plumtree, labo Onias Msana, le ngathi lamanye ama-teams, i-Gwanda Ramblers, ayilama-players akulama o-Bulawayo Rockets. So ngesikhathi seRhodesia kwakule ama-league ayi-2, kwakudivayidwa ngaphi? Ngathi kwadivayidwa sokuphakathi nje. Iqalisa kayo kwakulama teams eHarare ayidlala ehlangene. Kwasukusika ngathi kuba lokungazwisisana, sekudivayidwana. I-South Zone yaba yodwa, kuze le-North Zone yaba yodwa. So yikho sisadlala khona thina, ngaqalisa ukuthi ngibe yi-soccer star. Dlala labo i-Highlanders, yayilabo Timon Mabaleka, Majuda Mpofu, cha, ngathi ama-players amaningi. Amaningi, akudala akudala. Esiwaziyo. So li-retire nini ku-football? Ah, football sekuyisikhathi, ngathi iminyaka sengilokhuza nje, kodwa sekuyisikhathi. Sekuyisikhathi eside kakhulu. Sekuyisikhathi eside ngathi ngidlala ibhola. Ah, siyathaba mdala. So sisithe sidocument iMachobana, sathi hayi no, ukuthi sike sifike kuba kuPhiri ngale. So kuyini okuchazayo ngeMachobana lapho mdala? Ah, eMachobana ngathi kathesi ko so ngathi kulama players amaningi kade kulabafana, ngothi ngathi uyakhangela kulama players anjengabo Ephraim Chawanda, uChawanda. Ben Phiri, ama players amaningi abasitshiyayo, Fani Dlamini, abagudu abake badlala iZimbabwe Saints, hayi baningi ama players ababephuma khona. Abaphuma khonapho, Ben Zelengo, abathi ngasebebambela iCaps. Ah, kulama players amaningi. Ah, amaningi. Hayi, siyabonga mdala, uthini sidlule sibone ukuthi iMatshobana indawo enjani, lokho esitshengisa lapho. Okay, hayi, lami Hayi, ngiyabonga. ephiri baba. Hayi, lami Lesana. ngiyabonga. All right, Okay. mdala. Bye bye, see ya. Right, so lapha singaphi lapha, wait? Ah, lapho esimi khona emhlabathini, lapho esimi khona kulapho kwakubuilde khona iset ka-Power of One. Yeah. Yona lana imovie nalena lengikutshela ngayo ukuthi yayifeature the likes of Morgan Freeman, labo Alois Moyo. Inye iset yakhona yayikhona apho nxa usubona kwakufakwa ngama-shakes onenkhukhu. Ubafika This was lapha bayakha imkhukhu, bayakha isethi yonke khona la. Yonke iset yonke yaphelela nje, ukuthi lapho nxa usuyibukela nje, buza laba abayibukele, baphika futhi ukuthi sime khona endaweni. Baphike ukuthi sime khona. Siyibona kuligceke. Sokuligceke. Yeah. So bathi sebeyiyakhile isethi liyana, bathi sebetshaya phansi, bathiya basebeyidiliza. Basebediliza-ke, kulapho engathola khona nam one of my first piece jobs. Oh, waqhatshwa ukudiliza. Ukudiliza, so Ah, nice, though singasaphumanga kuma-credits ukuthi abadilizayo, ngoba Abadilizayo yini? thina yethu esadiliza isethi ka-Power of One. Ah, siyabonga, siyabonga. Yeah, sure. So much history. Ah, So much. ngongutshela nje ukuthi ingabe incane ikasi lethu laMatshobane, yikho mina ngithanda ukuthi nxa ngitsho nje yabona, ngithi i-heart of Bulawayo. I-heart of Ikasi Bulawayo. lamakasi. Ikasi lamakasi. Ubuncane bayo, imagine itho yethu ukuthi sengubonise ngapha, wangenisa ngapha, wakubonisa who and who, yabo. Lani lani. Ah, So siyabonga. asicontinue ke ngohambo lwethu. Okay, siya-check check. Yeah, this is Alright, kanti sesiyangaphi? Ngifuna sidlule nje lapha egcekeni lapha kuse-ground yeMatshobane. Yematshobane. Yeah, kulapho owagcina futhi kudlalela khona ubaba u-Alfred P. Because from sisema-juniors baqasa from esikwakweni, baye holu, babuye eground, Lapha. bazospota, bagcina sebese-BF, eBarbourville. Agcine sesekhalendeni, yabona ubuhle bakhona. Hayi, sizonke no. Angithi phela. Asambeni. Yeah, sure. Okay, so lapha ufa kwenzakalani la, yini la? Yeah, le i-ground yethu yodumo, i-ground yethu eMatshobana football pitch. Yabona, futhi yayiphathe i-parcel ye-properties ye-railways. So sokuyenda over ngeyinye futhi i-facility yayenda over to i-city council. So kulapho ukudlalela khona ama-football matches ethu. Ah, alright. I-five aside. No, lapho sokudlala khona i-full sibili, full i-five aside idlalelwe ehholo. Oh, i-five aside isehholo. But lapho kudlalelwa khona-ke full lokuzeni i-team sibili. Yeah, ngilokudlula lapha ngithola kugcwele izimota, kudlalwa kakhulu. Kathi sisudlula kathesi ndoda, lapho kule ndumela lapho ekhoze unceke waze wahlabela wathi ingotshe zaseMatshobane, ufakazi nansi enye ingotshe zakhona. Ingotshe zakhona. Izingotshe zakhona. Kanti manje ama goal posts ke? So ama-goal posts ukuthi nje it is out of abantu ababa lobuhaga nje, bavandaliza besika-ke. Savuka nje. Besiyakwenza ama-line okuwatshela. Asazi ukuthi bayenza ama-line okuwatshela kumbeni kwenziwani, yabona. But the good part is i-community nje yasihlanganisa, aba-raise ama-resources, basebethenga i-material, and athi sebesenza ama-removable goal post, ukuthi mhlazana kudlala ibhori yamanga sithole sibili kulama-goal post a-right, kulamambule, yonke into nje ihlangene, yabo. But nxa kungela sobasabela ngokanti abantu bafika betshontshe futhi, yabo. So soon after igame bayakhipha, ihambe lawo. Hambe lawo. Nxa ukuthi kudlala ama-juniors, sesile-academy eMatshobana layo itrainela khonapha futhi la, babuya bebafakile, bebasethele, bedlala igame yabo. After igame then sebesiphuna ke, behamba. So, haya. Amasela sebuya ntambama. Akula lutho. Akusela Jai lutho. bamba. Yeah. So nje khona during the heydays, wawuthola ukuthi khona sasi indawo le was well furnitured. Yabo. Wawuthola ukuthi khona ngangale kwama-goal post ama-dressing rooms ngale nangapha yakhiwe ngelokuze nge-asbestos. Yabo. And then kwakulama-pipes amanzi, kulempompi ku-irrigatwa yonke into. But ngenxa ye-vandalism, I-vandalism. ukuhwaba nje, abantu baqasa ukuthi umnyango ubuya wasihawukela ichemba, Chamber wasiphuna wakhiphuna. omunye wahawukela ishawa, wathatha wasiphuna. yabo, ade sisokuligceke futhi, yabo. Sokuligceke. And le ngoji yayikhona nje ngesikhathi sena singani amagetsi asihamba kakhulu, ngangakwazi mina ukuthi ingoji iyaganyulwa, abantu bebase. Bebasa. Benkulu. Kwezinkulu. Ngakufunda khona beMatshobana nje. EMatshobana. Abantu sokunzima nje. So bayiqeda ingoja yonke. Sokusele nje sona isihlahla. Zona esibonayo sona sisele sobufakazi. Ukuthi kwakunengoja la. Ukuthi I think i-homework for uncebo ukuthi etshaye enye itrack futhi ethi hayi, ingoja yaMatshobana siyaphela, sokusele one, yabo. Asiqhubekele phambili-ke ngohambo Sihambe lwethu, angithi? siyebona indawo. Yeah, so lapho uthola khona kwaphuma ke the likes of Ben Phiri, Ben Zelengwe, Witness Mkuni, Alfred Alfred Phiri. Phiri, Ananias Phiri, Ronnie, the list is long. Ah, babedlala khona. Lapho uthola khona waphuma futhi umfana lo lendumela, waba lendumela lo wagcina sethithwe ngumthombani lo uMethembe. Methembe. Methembe Ndlovu. Uwacoach Island. Webantu. Owebantu, Methembe webantu. Lapha ascouta khona futhi one of the most talented player that. ever came out of iMatshobana. Ngothiwa nickname yakhe kuthiwa nguChikwata. Chikwata. Yeah. Mfana wayethayini ibhola elibi, so Elinzima. fanele this tender age wakwanisa ukuhlohlela eku-center. Sawuvema baba. Ipower yangikhona, so ngitshela ngepower ephuma eMatshobane, so senze sihamba. So lapha mdala singaphi la? Ah, lapha yiwo ama-shops ethu amakhulu eMatshobane. Okay, kuthiwa kobani la? Ngathi sikubiza ngebizo lendumela, kuthiwa kukoMongasi. Kuthiwa koMongasi. Okay. But ifani lawa abakhulu lami lesize zami sibiyela ngale phekwayo. Vele abanye abakwaziyo kwakuduma kuthiwa kukoMthiba. KoMthiba. Yeah, Mthiba was one of the prominent businessmen. Wayelana ishop lena. So sasithenga khona ukudla, ama-groceries, lebhutcha, right. Ah, alright. So khathesi kulani lapha? Kule box store, kule butcher, Lebhutcha, uyathenga ama-groceries akho. Ama-groceries akho. Labo abafuna izingane zokuwosawosa. Zokuwosawosa. KoMongasi singabhoda ngemuva ngale. Athengisa inyama emnandi nje. Nxa sivele BF sidlula lapha kugcwele. Vele kwesinye isikhathi uyaswela le car park. Ukuthi lapho ungamisa khona imoto yakho nje, uthi uswele nje ukuthi ufilter nje, ukuthi uthole umise imoto. Uhlale upake. Ukutshengisa nje ubunandi nxa sesifike kwezokucombola. Kuyafika. Ah, siphethe So lapha yonke into. kuchillwa khona la. Ya, sibe sisijilele nje, Relaxile. yabona, relaxile nje abantu. Sixoxa nje esekudwini. Lisilulayo. Siqhubeke. Asiqhubekele phambili, sihamba ngohambo lwethu. Right, siyabonga. Thank you so much for joining us today as we toured iMatshobana. Sibona ukuthi indawo enjani. So sesivala kathesi lapha, sihlezi kuZwangendaba Street, eh? Zwangendaba Street. Zwangendaba Street. Kodwa sihlezi kuphakathi kwepothole kaZwangendaba Street. Angeke ukuthole kwamanye amagasi, ukuthole eMatshobana kuphela, nje phakathi kwe-pothole usidla amazambane amnandi. Usidla amazambane amnandi phakathi kwepothole. Okay. Thank you so much for joining us. Please don't forget to like, to subscribe and to share our channel. Thank you so much.